Ada satu amalan. Amalan ini sulit. Artinya kalau kita kada sungguh-sungguh, kita kada kawa membaca, melaksanakan amalan ini. Tapi bila kita kawa mengamalkan amalan itu dengan benar, maka 99% dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasil yang diperoleh itu datang sesuai dengan apa yang dicita-citakan. Dan orang-orang yang mulia yang datang kepada mereka pun segala macam yang mulia pula. Besar pada mata orang yang kecil oleh yang kecil daripada kemuliaan. Orang-orang yang kecil, orang-orang yang rendah cita-citanya, sesuatu kemuliaan itu menjadi besar walaupun sebenarnya masih kecil. Dan kecil dari mata orang yang besar, al-azaim, oleh segala yang besar. Wa fil insan amrun ajibun wa aslubun gharibun idza am'anta nazar. Di dalam diri manusia itu ada perkara yang ajib, perkara yang ganjil. Amrun ajib, perkara yang ajaib. Wa aslubun gharib, dan jalan yang ganjil. Apabila engkau memperhatikan dengan benar-benar bahwa dalam diri manusia itu ada sesuatu yang aneh. Wa huwa, yaitu, annahu, bahwa hal wa sya'an, bitaqdirillah azza wa jal, dengan takdir Allah pula. Idza tawajjaha ila amrin wa ajma'a hammahu alaihi bikulliyatihi. Apabila berhadap seorang manusia itu kepada satu perkara dan dia himpunkan seluruh keinginannya, dia himpunkan seluruh kekuatannya atas perkara itu, bikulliyatih, dengan seluruhnya. Lam yakadhu dzalikal amru ka'inan ma kana an la yakuna abada. Hampir-hampir tidak ada perkara yang tidak ada selama-lamanya. Arti itulah keanehan yang ada pada diri manusia. Kalau inya bujur-bujur handak manusia itu, bujur-bujur handak, bujur-bujur mau untuk mencapai sesuatu, dia curahkan seluruh kemampuannya, maka akan tercapai sesuatu itu. Hampir-hampir tidak ada perkara yang tidak ada didapatnya. Wa kadzalika qala lisanul umum, demikian pula berkata lisan orang banyak, al-himmatu ismullahil a'zam. Himmah itu semacam nama Allah yang besar. Himmah, himmah itu artinya keinginan yang kuat. Nah, keinginan yang kuat itu seperti ismullahil a'zam. Famata sawwal insanu suratal himmah, bila mana membentuk oleh manusia akan rupa itu himmah, nafakhallahu fiha ruhat taufik, Allah tiupkan pada itu himmah tadi rohnya taufik. Taufik itu artinya adalah gerakan, perbuatan yang diridai oleh Allah. Itu taufik. Kada semua orang dapat taufik, walaupun dia sudah dapat hidayah. Tahu pada ini baik, tapi belum ada taufiknya, kada kawa bergerak melakukan kebaikan itu. Nah, jadi himmah, keinginan kita yang kuat untuk mendapatkan sesuatu yang mulia itu, itu mendatangkan taufik Allah kepada kita. Jarat bidzalik sunnatullah fi khalqih, berlaku dengan demikian sunnah Allah pada makhluknya. Allati la tajidu laha tabdilan wala tahwila, yang tidak engkau dapati bagi sunnah Allah itu pergantian dan peralihan. Intaha min manaqibihi majma'il bahrain. Jadi di sini kesimpulannya bahwa apabila kita menghendaki sesuatu, keinginan kita kuat, kesungguhan kita kuat dengan benar-benar menghendaki sesuatu itu, maka sesuatu itu akan kita dapatkan. Asal bujur-bujur kuat, bujur-bujur ingin. Nah, itu masalahnya, bujurannya itu. Ada satu amalan. Amalan ini sulit. Artinya kalau kita kada sungguh-sungguh, kita kada kawa membaca, melaksanakan amalan ini. Tapi bila kita kawa mengamalkan amalan itu dengan benar, maka 99% dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini sudah mujarab, sudah dibuktikan oleh orang-orang yang mengamalkannya. Apa amalannya itu? Amalan itu membaca Al-Quran. Di dalam Quran itu hanya ada satu yang betatai Allah. Periksa Quran sebagian. Hanya ada satu ayat yang di situ ada tatatai dua buting huruf kalimat Allah, kada dihalat oleh apapun. Nah, surat Al-An'am ayat 124. Di situ bacaannya, "Wa idza ja'athum ayah qalu lan nu'mina hatta nu'ta misla ma utiya rusulullah, Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah." Nah, tatatai dua Allah. Rusulullah, Allah pulang sambungannya. Nah, jadi ujar para ulama mengatakan, apabila kita berdoa di antara dua Allah itu, maka doa kita akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, asalkan doanya ini doa kebaikan, bukan doa memudaratkan orang, bukan doa mencelakakan orang, jangan. Doa untuk kebaikan. Sambungan ayatnya lagi, "Sayusibul ladzina ajramu sagharun indallah wa azabun syadidun bima kanu yamkurun." Nah, itu ayat 124. Jadi berdoanya itu ingat panangahan tadi, "Misla ma utiya rusulullah." Berdoa. Apa nang kita doa? Hanya sambung kada tuntung berdoa, sambung, "Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah." Sampai habis ayat tadi baca. Nah, cara mengamalkannya itu musti mulai Al-Quran kita baca, mulai Fatihah. Kada bulih bamandakan sampai ka surah Al-An'am ini. Juz 8, 8 juz. Jadi kalau minta lawan Tuhan, minta nang berat-berat, minta jangan ringan-ringan, soalnya membacanya lapah ini. 8 juz. Ini banyak orang mengamalkan, rata-rata diijabah oleh Allah. Ada orang minta supaya naik haji, orangnya miskin, kada bakalan naik haji, nya handak naik haji, diamalkannya itu, akhirnya naik haji, bagana di Makkah lagi inya. Nah, bahkan mau naik haji akan kuitannya, mamanya, dangsanaknya, padahal orang miskin. Ada nang saikung mengamalkan pambabal, orangnya bilang kada naik haja, sekarang jadi tuan guru wahini. Nah, jadi orang mengamalkan ini rata-rata berhasil, tapi amalannya sulit. Musti sekali duduk itu 4 jam. Nah. Tapi amunnya sungguh, amunnya himmahnya tinggi, kada jadi masalah 4 jam itu. Orang nang naik gunung tu nah, sing tinggian gunungnya panyawaan, tapi nya himmahnya tinggi, kan naiknya ke atas gunung itu. Dan apa ada hasilnya naik ke atas gunung itu inya? Bapahala kada, apa kada, cuma punya himmah nang tinggi, naik ke gunung nang tinggi, kawa inya naik. Itu himmahnya, himmatun aliyah. Nah, jadi nang mana pambabal, handak supaya pahapalan, handak supaya macam-macam diminta kebaikan kepada Allah, baca amalan itu. Seminggu sekali cukup. Malam Jumahat baca misalnya. Sekali duduk sampai habis, kada berangkat lagi. Nah, baca Quran 4 jam tu paling lambat. Sampai misla ma utiya Rasulullah. Doa di situ. Hanya untung berdoa, hanya sambung, "Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah." Nah, sampai habis, habis ayat tu bisa lagi. Bagi nang punya ada himmah, punya keinginan kuat, nah itu kada jadi masalah, inting.